zont da lenn deoc'h penn-kentañ un danevell skrivet gant Youn Gwernig pa oa o chom e Bouillon. Hag e 1966 oa bet skrivet an danevell-se anvet Koukou. Met n'eo nemet ar penn-kentañ rak sañset al lennadenn zo da badout peder munutenn. Tad-paeron, eme ar paotrig, perak ne c'hoarzhez ket ken? Klask a reas an den sellet ouzh e filhor. Poan en doa kemer e anal. Pa baras e zaoulagad, an elfennig a vuhez o wanat e kleuz an daou doull kizellet don en e zremm gastizet. Pa baras e zaoulagad an mab er c'hoar, e tremenas skeud ur mousc'hoarzh war e vuzelloù. Gant 1000 boan e astennas e vrec'h d'e vriata hag en em damolodas ar c'hrouadurig ouzh brusk barrellus an den klañv hep lavarout mann. Re vihan e oa c'hoazh evit merzout edo e dad-paeron o vervel. Erwanig, a lâras an den, piv a grak lemm e lagad, bras da Gergoad? Ar vran, a respontas ar bugel, sioulik, en e levenez. Piv a c'hwitell prim ha balc'h e-garzh an noazh? Ar voualc'h. Piv, piv? Muzelloù an den a fiñve c'hoazh, met ne zeue er-maez eus e gorzalienn nemet ur c'hwiban euzhus. O, lâr din an drask, tad-paeron, hag ar pennglaouig, hag ar raned, rak, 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 hag ar goukoug, koukoug, koukoug, troc'h dezhañ e goug, lâr din, lâr din. Leuskel a reas an den ur roc'h ken spontus ma tiredas an div vaouez arre war he zro, stag war dezhi. Ata, ata, mabig, a lavare ar vaouez kozh, skuizh a rez da dad-paeron. Poent d'an elig mont d'e gludig, toutouochenn ar vriochenn va elig-me zo an devene. Met an elig a stourme kement ha ma c'helle, ha brec'h an den en-dro d'e gorfig ne zistarde ket e graf. Deuet e oa, goude gaouet, nerzh a-walc'h dezhañ evit komz adarre, met n'oa nemet un hiboud ken. Ma tichañs dimp un dro all c'hoazh, klevet ar goukoug, ni yelo an daou da Santez-Anna, war droad. An daou, an daou, a grias Erwanig. Ha ni e vo dour e feunteun ar Santez? Ya. Ha me breno dit ur briochenn brasoc'h egedout. A-daol-trumm en em reutaas korf un den. Diouzh e gouzoug koeñvet-holl ha diouzh e veg digor evel hini ur pesk stlapet war geot ar prad e savas ur roc'hell hirisus. Klemm diwezhañ ar vuhez o loc'hañ, gourfenn d'e stourm. A-herr e voe kaset ar bugel er gegin ha ankouaet e voe aze a-grenn. Cheu bras a oa savet en ti. Mont ha dont a rae ur bern tud. Avel ha glav foll a rae, ken a yun e toull ar chiminal. Degouezhet e oa Laou Korn, an hini a gempenne ar re, an hini a gempenne ar re varv hag a droc'he dezho o barv. Galvet oa bet ar beleg abred d'un dervezh p'en doa c'hoazh an den e holl anaoudegezh. Daou zevezh zo n'en doa ket tosteet ar mezeg, n'oa netra d'ober ken eus forzh penaos.